Matilda Rodigari, Team Veneto, 31,39 al passaggio, con la Maragno che ha il ritorno più veloce, va a concludere in 1:06,02 la Maragno del Gabbiano, classe 2000.